Hello la famille, ndongeye kubaramutsa, ndabifuza kumererwa neza nk'uko bisanzwe. Murabimenyereye cyane, twongeye kugaruka muri cya kiganiro mukunda cyane, abakunzi ba Jambo Net. Twarabemereye neza kubasiga canke ngo tubate mwenyene. That's why today rero twagarutse muri Babigenje Gute. Turi neza na neza aho bita mu Vyegwa vy'Imana, ni hepfo gatonya y'igisagara ca Ngozi. Tugiye kuyaga n'umwe mu bantu bashoboye kumenya uko babigenza, ni umwigeme afise impano ikomeye cyane. Mugiye kubibona, ni surprise. Muze kugumana naje gatanu kuri gatanu. Nyamburi mushasha kuri Jambo Net, ico ndagusaba nuko ukwicara, ugafata agatebe, hama ukarutiza ugutwi kugira dushobore kuyaga, ubone n'ivyo tugiye gukora. Welcome everybody. Jambo niwe tara ryakira hacuze umwiza, rigakesha ijoro ryo mu buzima bwanje. Bakunzi ba Jambo Net, nari nababwiye neza na neza yuko uno munsi twaramutse tugendera umwe mu bantu bashoboye, bafise ibikorwa byinshi bakora, bashoboye kwisanga bafise impano zigiye zitandukanye. N'uyu mubona dusanze ariko arakora ivyo tuza kumubaza kugira yivugire. Mwese muri ko murabona gusa kugira tumenye kwitwaza kuragana kugira ashobore kwishikira. Ndakuramukije cyane, umeze neza? Yego cyane. Mwaramutse neza? Yego. Muri vyura? Turashima. Tumenyereye abantu bavuga ngo bavyurwa n'Imana. Mwe muri vyura canke n'Imana ibavyura? Byurwa n'Imana. Okay, murumva neza yuko nawe yemeza neza yuko avyurwa n'Imana. Dusanze uri kurahoma amakinga. Ni igikorwa usanzwe ukora, ufashe mwakanya uhoma ikinga, canke ni ibintu usanzwe ukora? Ni aka kanya mfashe, ndi umunyeshuri. Yego, mugabo gusa mu buzima busanzwe wari usanzwe ukora aya makinga? Yego. Mbega umwuga wo gukora amakinga umazemo igihe kingana gute? Imyaka 10. Imyaka 10 uriko urakora ibintu byo gukora amakinga? Yego. Ko bitoroshe cyane. Turumva neza yuko uri umurambe mu akazi usanzwe ukora. Hambavu yo guhoma amakinga, haba hari ibindi vyuma ushobora guhoma iyo byagize accident kugira abantu bashobore kubana n'ibiyungurutse? Yego, turagerageza. Turumva ko bimeze neza. Muratutunga gatonya, twibagiye kubabaza akazina kanyu. Murashobora kwidondora abakunzi ba Jambo Net kugira dushobore kuyaga tuzinanye. Nitwa Keneza Senti. Bukeneza Senti. Bukeneza Senti, yabahera? Jewe. Muvyegwa. Urumva nk'uno munsi hashobora kuba nka perezida imodoka ikamutoboka, aca yipfuza umuntu yoyimuhomera nyene. Mubwire ahantu yoshobora kugusanga neza na neza. Ivyegwa ni vyinshi, ni hanininya cane, ku buryo yashobora kuvuga ati: "Uno munsi nkeneye ko Bukeye ari wampomera imodoka yanje yatobotse." Mu Vyegwa, haruguru ya Projet Capri. Okay. Bakunzi ba Jambo Net, mwamaze kumva neza yuko aho akorera yamaze kuhababwira. Ugize ikibazo uriko uragenda n'ingendeshwa yawe, urashobora kuza ukamwitura akagufasha. Ni ukuvuga yuko uramaze igihe kitari gito uriko urakora umwuga wo guhoma amakinga. Nari nshaka kumenya, nshaka gusakuza, uyu mwuga hari ico ukumariye mu buzima bwawe bwa misi yose? Yego cyane. Urashobora kudusobanurira? Ubu ngiye ku ishuri ndigurira nk'ikaramu n'agakaye, umubyeyi nyine byagoranye ndakigurira. Yego. Urumva neza yuko ari umwuga ushobora kugufasha, ndetse yuko ari umwuga uha agaciro cyane cyane yuko umuntu atungwa n'ivyo akora. Yego cyane. Uno munsi woba ufise indoto zo kwifuza yuko wifuza gukora ibintu mu buryo bwagutse, dufate nk'ubuhonya washobora kubona nk'ivyuma bimwe bimwe ubuze, woba ufise imigambi yo kuvuga ati: "Muri kazoza ibintu ndashaka kuzobikora mu buryo bwagutse," canke ati: "Ninkura nzohita ndabivamo nshobore gukora ibindi bintu"? Nko mu minsi iri imbere nifuza gukora imodoka. Gukora imodoka? Yego. Indoto zawe z'ubusazi, ikintu kinini inyota gukora muri Gukora uyu mwuga? imodoka. Gukora imodoka. Ntabwo bukeye wowe wiyumvira ko hari igihe nawe uzovuga ati: "Reka nshinge nk'akagaraje kanje"? Ko utarabitubwiye none? Tuba turakurikiranwa n'ababosi bashobora kuvuga ati: "Uno munsi bukeye tugira tumuhe miliyoni 30 canke 100." Nshaka no kwiga kubomora imoteri. Byose ushaka kuvyiga. Murumva neza neza yuko Bukeye ari umwana rugwaruka rufise impano kandi yifuza kwiteza imbere. Benshi bamenyereye ibintu vy'imyuga tubisangamwo abahungu, ugasanga abana rugo canke abigeme ni bake cane. Wavyumviriye gute kugira ushobore kuvuga ati: "Jewe ngira mpaguruke nkore ibi bikorwa naho ndi umwigeme"? Kugira ngo navutse mbona babikora, nanje ndabikora, kuko abo tuvukana bose bari babizi, nanje nisangamo nabikoze. Mubo muvukana hariho abigeme bari basanzwe bakora ibikorwa? Yego. Urumva neza neza yuko ari ak'umuryango, ni akantu k'umuryango kagiye karagukurikirana. Yego. Okay, cyane turabyumva cyane. Bukeye. Hari igihe usanga umukenyezi ariko aranyonga ikinga, abantu bakamutamarira, ugasanga umukenyezi ariko aratwara imoto, ugasanga abantu benshi bariko baramuraba. Mwaka kazi kawe ukora, cyane cyane kuri umwigeme, nta bantu bashobora kuza bakagukritika, bakavuga amajambo agiye atandukanye n'umukobwa, ibintu ariko arakora ntivyari vyiwe? Nta bantu nk'abo ukunda gusanga bariko bavuga amajambo ameze nk'ayo? Oya, ababiravye baca bahagarara nka hariya, bagatwenga, bagaca babandanya. Yego, mu bisanzwe barishimira ibikorwa byawe usanzwe ukora? Yego, barabitangariye. Iyo ubonye abigeme bagenzi bawe bava ku ishuri bakarindira vendredi ikagera, ukazibona baduza ingozi mu birori kuryoherwa, ni ikihe kintu ushobora kubona ko ubifata nk'iki? Ba bandi ba bana batabifuza gukora imirimo yo mu rugo, ugasanga nta kintu bifuza gukora. Abo bose nifuza ko boja hamwe bakihangira imirimo. Yego. Oh, ni izihe ngorane washoboye kugenda urahura nazo muri uyu mwuga wawe usanzwe ukora? Ibibazo mwagiye murahura navyo ukavuga ati ikintu kirankomereye nyine, ukumva hageze n'ahantu mvuga ati umenga nobivamo? Nta na kimwe. Nta munsi n'umwe urahura n'ikibazo gituma uvuga ati ndabivuyemo? Oya. Nta n'ikintu urakora, uriko urakora ngo gishobore kukubabaza, wumve nyene urababaye, nka kwa kundi umurimyi aragiye ararimye, hama imvura iraje iratwaye ivyo yarimye, ugasanga arashavuye. Nta challenge n'imwe uraronka ishobora kuzituma wumva mu bikorwa byawe uriko urakora habaye mu ukumva urababaye, ibintu nk'ivyo? Oya, akavumye bagumako. Nta muntu urakorera ikinga canke imoto akaguheranira? Bama bagiye mu bwa nk'ivyo, ntiwoshobora muvyiyumvira. Mbe ngaho iwawe urashobora gutanga akadeni? Yego cane. Yego, ndashobora kuzana nk'agakinga kanje nkavuga ati Kakandi. Bumva neza yuko bukeye yamaze guhaguruka. Uburundi buripfuza yuko bushobora gutera imbere, cyane cyane iyo abantu bakoreye hamwe. Uno munsi habonetse urwaruka rungana nawe rwifuza kumenya kwiga gukora amakinga n'amamoto. Oh, woshobora kubakira? Yego cane. Ni nka kihe kintu woshobora gutangura kubigisha gukora, ubona yuko bakizi bashobora kwisumira kunyu bakigura ikaramu? Nko gusambura ipine ry'igare. Biri mu bintu bikunda gutoboka. Eh. Abafundi dukunda kumva bavuga amajambo agiye atandukanye ku bafundi, baba abatayere b'impuzu ngo nababeshi. Nawe vyoba bishika ukabesha? Ya, kubesha n'icaha. Kubesha ni icaha. Nta n'igihe bishika umuntu akabesha vyabaye ngombwa? Reka bizoshika. Ariko ntibiragushikira. Oya. Okay, tugana ku musozo w'ikiganiro, murumva neza yuko bukeye ni umwana afise indoto nininya cane, aripfuza yuko nawe ubwiwe yomenya gukora imiduga, hama akipfuza mbese no kubona iterambere rishigikiye ku vyo akora. Aripfuza no kuba yokwakira urundi rwaruka nabwo agashobora kubigisha gukora amakinga, cane cane yuko abige musanga hari ibikorwa bitinya gukora. Ariko bukeye murumva neza yuko yamaze guhaguruka kandi atiteze yuko agiye gusubira inyuma mu bikorwa vyiwe asanzwe akora. Reka rero tukubaza akabazo ka nyuma kugira dushobore kugana ku musozo w'ikiganiro. Oh, uno munsi ni ibihe vyuma ubona ukeneye yuko woshobora kuronka kugira umwuga wawe usanzwe ukora, kuko tuko turakurikirwa n'abantu bafise umutima mwiza, bama bafashije abantu benshi bagiye batandukanye nyene. Dushaka utubwire ibintu vy'isoni bigabanye, wisanzure. Ngaha turi muhira iwanyu, tuko turayaga bisanzwe. Utubwire nyene ibintu wipfuza. Maybe hari ababosi bariko baradukurikirana nabo, ababosi nk'umuvuga ati uyu muntu nyene tugira tumuhindurire ubuzima, ibintu ukeneye mu mwuga wawe usanzwe ukora kugira bitere imbere. Shaka isurubeti. Yonyene? N'isupani ya 18 na 19 na 20. Hamwe na tournevis n'ipesi imeze neza n'ipompo. Yego, imeze neza. Cyane gose. Eh. Ivyo umaze kubironka, urabona ko umwuga wawe uca ugenda neza? Yego. Abakunzi ba Jambo Net, by'ukuri bazi ko muri ababosi banje, ndabatakambiye, bukeye mwegeranye ayo mafaranga mu muguri ivyo bintu ashoboye gusaba. Ikindi gihe tuze tumurode tubimushikiriza. Ivyo bintu ndabisabye kandi ndabibatakambiye. Ni umwana afise vision nininya cyane, muravyumva kandi mwagerageje kumva mu kiganiro kuri twagiye turayaga. Tugana ku musozi w'ikiganiro, bukeye, ni uyuhe muntu yobora gufasha ukuboko mu rugendo rwawe rwo gukora amakinga n'amamoto? Papa wanje. Akajambo kamwe ko kumushimira. Merci papa, warakoze. Mubwire ko umukunda. Ndagukunda papa. Ugerageje kureba ibikorwa byawe, turumva neza ko papa yagiye aragufasha. Mbega Imana nta ruhande yoba yaragize mu bikorwa byawe usanzwe ukora? Ashaka nini. Yego. Ashobora kubwira akajambo kamwe. N'Imana ibishimirwe aho iri hose. Yego. Ego. Reka tugushimire ku kanya washoboye kudutiza. Mbega nitwashobora kugukenera kugira ushobore kuyaga n'abakunzi ba Jambo, tuzashobora kutwitaba? Yego cane. Urakoze cyane. Reka tubashimire ku kanya mwashoboye kudutiza, mukadutiza n'amatwi n'amaso, mukaturaba. Bakunzi ba Jambo Net, ndashima ukuntu buri munsi mwamana natwe mutaturambirwa. Bukeye neza canke bukeye, next time tuze tugire ikintu tumukoreye turi kumwe. Byose birashoboka, cyane cyane ko twifuza iterambere ry'igihugu. Nyamuri mushasha kuri Jambo Net, reka tugusabe gufataje iki kiganiro kugira abandi bantu gishoboye kubashikira. Kandi ufite ikintu wifuza gufasha, sinzi, bukeye uba ufite akanimero ka telefone kugira abantu bazoshobore Aya. Abazokenera bukeye, muze muce kuri jewe, nzomubashikiriza ibyangombwa n'ingozi tuzomutumako, kuko murabona neza yuko ari umwana afite impano ikomeye cyane. Nawe ubutaha, kandi abashimire. Mubaho, muba mwubahwe, Imana ibahezagire. Ciao ciao. Jambo niwe tara yakira hacuze umwiza, rigakesha ijoro ryo mu buzima bwanje.